Horlama, soluduğumuz havanın geçtiği pasajlarda yumuşak dokuların e, titreşimiyle oluşan bir sestir. Bu soluduğumuz havalar başta burundan ve geriye doğru geniz ve yumuşak damağın arkasından geçerek gırtlaktan geçerken oradaki yumuşak dokuların titreşimiyle oluşan bir sestir. Horlama tek başına da sadece ses olarak da bir şikayet olarak gelebilir hastalarda veya birlikte de uyku apnesi dediğimiz uykuda solunum duraklamasıyla birlikte de gelişen bir hastalıktır. Burun tıkanıklığı olduğu zaman da horlama gelişebilir veya arkada burun tıkanıklığı olmazsa da genizde küçük dilimi özellikle titreşimiyle oluşan bir sestir veya dilimizin arka kısmı büyüklüğüyle gırtlağa yaptığı baskıyla oluşturduğu bir sesle önümüze gelebilir.